yaltini woɓɓe nder ɗon ɗum fof. E haray kanko kadi o wari gardiiji 10 nder ɗon, o dogi haray o yalti. O kanko ni haray ni meɗen jokki mo satellite on. Meɗen ɓaawo makko haray ko kanko woni mo ɓe ɓeynguure mum nden kala ko wonno haray ko en watta inana kon kamɓe ɗon ɓe ɓayno anndi boneeji e kasaraaji ɗi o jokkini. Haray ko ɗum ɗo woni ɗon. Enen on to baabe woni. Baabe en. No ɓe ko suudu. E baabe ngal no juula ɗum. Are moodi ndaaron. Sintere yalti. Sintere yalti. Kadi wuttangol quartier on. Ye, sintere ni. Ko ɓe to sintere ba? Baabe mo yalti. Kanko ni. O yii bandiiru ndu. Ko jooni na jooni gasi. Hari ko numme wonno ndaar. Awa sago Allah sago mooɗon. O yalti. Onon yo aagooɓe jemma. Hiɗon ɓuri lan non anndude mo, ɓaa ɗon anndi ka fotteteeɗon. Oo ɗoo wanaa violugol, wanaa piyugol, warugol. Waray mok. Awa sago Allah sago maa. Hino ma ɗoo, hino miñiraaɓe maa ɓen. Hino ɓiɓɓe kawte ɗen. Sago Allah sago maa. Min nanii baabi. Si ɓe wakkilike, yaltu ukko ɗon, o bonna fii mo. So on faalaa, jooɗoɗon, ɗoftoɗon. Min ko mi anndi ko mi wolanii on. Ni ni ɗo nani innde o ɓuri lan min. So on jaɓaali, ukko ɗon e makko. Annin, a fokkitii hari yaltugol. Yawa, taway mo ko ɓaawo kuurɗo, a tawno gasa o bakkati ɗon ñan. A hiɗi yaltugol ñande. Mais ɗon ñan haalugol fus. Hari saare nden ɓutti ni. Allah waɗi ndu bandiru men mi yaasi. Sabu Allah e mo yo baaɗi ay gayɗi jemma. Iye, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko no ɗo watte? Ko no ɗo watte? E Ramadan, e Ramadan, e Allah joomal lan ɗum. Ko ɗum waɗi? Ndaari neene gooto on no, ndaari neene gooto on no wayi hannde. Ramadan yalti kadi ka kaso. Koni so lutti ka kaso ko ɗum ɓurani na. Ko yalti ɗo kadi fof no e risque, fof no e danger. Kala problème waɗɗo hay sina kanko ɓenna ko kanko. Kono Ramadan yaltiri e ko kaso. Pelle ratti ɗum hara hikka kadi o diwo yalti. Ɓay ɗa anndi ko golle makko o yasa o diwno cikki o heli koyɗe makko ɗen. Min so woni ka kaso e naɓanimo ko ñaama. No ɓurani lan so yalti. So yalti hara foppu no huli. Kala ko feƴƴi foppu ina kaari joyi yirka kaso kadi. Kono no watten. Haray mo sapporo juwa wujiiɗo beppe. En trouve solution. Solution woni mbaɗen ko trouvanen o, kono woni waɗanaali o. Solution woni ɗum trouvanen Ramadan. Min naa fii makko ŋaanini mi jooni. Ko aanini mi ko fii yimɓe ɓen. Hay si o bonna ɓenna ko kanko bonni. Hay si goɗɗo maayi ɗo ɓenna ko kaarijo. Si goɗɗo maayi ɗo ɓenna ko kaarijo. Si wujjaama ɗo ɓenna ko kanko. Si jattaama ɗo ɓenna ko kanko. Hay si naa kanko. Ɓay naa kanko tun woni bandi ka aduna. Kono ko kanko nanti innde. Bare fof ñaama e ɓen ko wuji ɓen ko wujiiɗi ɗin ko ɗin ɗon, ko ɗin ɗon nanti innde ɓuri fof. Ko ɗo kayre watta ko a itta ko wala, a itta waare nden par fof. Ok, grand, jooni a bala mi soda ɗo lam nan. Ok, arane ɓaali. Est-ce que na o ɓurani ɗo jooni? Nani téléphone am on ɗam nodda commissaire min bito. Ya téléphone ma on boni. Hatta o fusa mi jiibike. Hatta o fusa mi fof am ala mi jiibike. E nda ko mi jogii. Allô, commissaire, bonjour. Oh, c'est ce que je... Non, non, vous n'avez pas besoin de me dire. J'ai vu à la télé, il s'est échappé encore de nouveau. Quoi ? Il a tué deux de vos agents ? Comment ça ? Allahu Akbar. Non, non, je vais me présenter tout de suite. Je viens. Je viens là-bas, je viens tout de suite. Donnez ça, mon bien. Wonu ɓen, ɓay si ndiyan arti a ƴogane, addu sakka mon bien. Eyi, joom Allah. Non. An kon no waɗɗinirta e goɗɗo trajet, ara ɗo, ara ɗo adde o tigi feetuɗo quoi. Fii honɗun? Naa koye projet ni. Non, non, ay ko projet, parce que kala ko watten ko, ko watten kon fof ko en haldu waɗe mum nden ka. Min ay si ko wargol halduɗen koye waru. Mais naa ya waɗu ya ton affaire ji ma ɗi ngara waɗa lawa si ko mi feetuɗo. Addi ko mi duwa kon en. Mi jonna ma on ɗum. Kere anda. Eh? Yo ko joni affaire ji ɗin. Awa ƴetta la mi waɗa goɗɗum joni. Ko rega gollirde nga ko bikki gollirte. Ha? Hay so na bikki gollirte, min a wata la wolirande. Eh, man, min ni wana. Kono mi wi'uma, min a wata la wolirande. Min la haalande ɗum. Mais ça, c'est qui de me dire ça? Depuis quand? Kiikiiɗe ɗo, ɗo e 18 heures, ko ni en laaɓondiray. Parce que min on mi muññotaako. Awa ta trajet ji ƴetta mbuuɗi ñaama, ara waɗa lan wasa traité la wa. Boucher, man, toi, tu ne peux pas m'effrayer. Ah bon? C'est ce que je t'ai dit. Min ɗa wayla wolangol ɗum. Si a joɗɗini hakkille ma de. Min lan joɗɗini hakkillan ne, parce que lan joɗɗini hakkillan ne. A falla waɗugol wasa kay ko mi boobo quoi. Mi ɗawa jonde kam jogitaaki. Hi? Kon to arme, kon gollirte. Ha? Arme ji ɗin fof na o mari ɗi. Ko mi mari. Ah, ko mi mari. Ko mi mari. Ko mi kay, ko mi mari. Ha? Ko mbole mari ɗi. Ñande ñande goore ma nde joɗɗon nde to, kono ɗala wolangol. Ah, ko tawi ko mi feetuɗo. Ah, ko mi woni feetuɗo. Pas de problème. Eh, ça dit, tu bouges, c'est sûr. Depuis quand o bagay ɗo fof? Je foutu combien de temps au prison? Hay gooto mo wona. Annda jiide madrasa ɗo. Je sais pas, mi annda hay fus, hay fus mi annda. Mi watta faamde. Mi annda mi e discutude ɗo. Fii ma. Min ko mi mari ko ala. Ko mo ganda ganda. Min ngalaa meseral, min ngalaa ponti. Min ngalaa kaafa, min ngalaa la. Kono min watta gollirgol. A yecci wadde min waɗi wes menen ko min traité. A yecci piiji ɗi fof haalani jeyi. Sey ko copine ma, ko enen woni goldugol. Ko menen woni yaade ka terrain, ko sacrifiagol men woni mawɗo. Ɗum fof ko fii o waɗi heɓu belle fille. Sa ma de piiji ɗin haalni seetu men, men anndaa kono men waawi. Men men yiɗi commandant o men négocie. Commandant ala woɓɓe yiɗon ɗaɓɓirde fii ma. Comment on se présente comme ça devant eux? Qu'est-ce qu'ils ont dit par après? Hein? Je suis de retour encore. Quand même, ça va bien maintenant. Allô? Oui, ça va. Bon. Ko sikki ɓe ala ko hicco. Mbaa ko deedi no montata. Waawi wonde. Ibrahima Diop, wax na jël bi tax. Est-ce que a yaata ka yaasi? Ni Ibrahima Diop. Tokora Nene. Tokora Nene. Tokora Nene. Na. Arta yaaka ko ina Victoria on ina jooɗii toon. Tala gosa. Awa jaɓi yara ko Maria. Jaɓuɗo. Yaw non, leeru yoni a ina jooɗii ɗo. On ɓuri kon bonno haalde ɗon, sécurité mo na goɗɗum de. Ɓe fof ko gootum, minen ko min gollutu, min ƴetta goɗɗum. La police! Hey! Les imbéciles là. Bon. Il va falloir qu'on rentre. On va élaborer un deuxième plan. N'est-ce pas ? Oui. Alors, ces imbéciles nous ont échappé. Eh, gere alaa, Sonko alaa. Démarre. Démarre attaque. Démarre. Ɗa anndi lan? Ko mi goreejo baaba. Amay men naɓa suudu. Ena. Mo noddata o jippo ka escalier, min mi jippotaako ka escalier. Min ka escalier, nder chambre to yaa. Ɗum ta hollu mo. Tawi. O ko way? Allô? Oui, Jaara, on no hay? Jam tun marsude. Jam tun, alhamdulillah. Juuma ko ni ka école? Ah, o arti ka école de, menen o yewti. Ah, min juuma ko haa jooni waali ka école. Mi habbike mo ɗo hammi ronki. Ila e 14 heures haa ni mi yaani mo ɗo ko suudu. Eh, menen o ɗo yewtino ɗo waɗi ni 30 minutes. Ok. Ma ɓuri 30 minutes, ɗo de ɓe o yewti. Awa, awa, problème alaa, ko anndugol ɗum. Merci. Awa, merci bien. Ok, bye. Bye. Kanko ila e 14 heures haa no hewtaani ko suudu. Ila o yalti ko école, o tawata ɗo gooto sinaa mi seeɗa. O haalna lan kontoori mum. Ila o yalti ko école, ila e 14 heures haa no hewtaani ko suudu. Haalna lan kontoori mari ko rewa. Haalna o yalti ko école ɗum hewta ko suudu. Mi alaa e haala ña. Awa tawata ɗo gooto sinaa mi. Ni ko mbara barla nga dila na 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 ko. Ne jabatan na ka ga mi abbe mi. Biro ma jaɓataa on ɗum? Biro jaɓataa sinaa mi. Awa hannde ko ɗo wadda se nodda biro ma. Ɓe jogiti numéro biro ma on? Waɗu mo ɗon. Malade. Ekkitee lan mi, ekkitee lan mi. A feeti. Ekkitee lan mi, ekkitee lan mi. Allô? Oui, vous allez bien? Non, mi wata to para de. Oui, madame Ba. Ok. Jiwo mo, mo nene Hasatu. Mo e juuɗe an ni ni. Oh. Bon. Donc, haray no woodi ko waɗi haa so a hewti e juuɗe an ɗo. Si ɗon faalaa renseignement ko ɓuri noon, tawi on numéro ko dans 10 minutes. Si 10 minutes feƴƴi a nodditaali, hara numéro on ɗaanike, ɓiɗɗo ma o heɓataa. Ndika ɗon anndi naa gore bana uso nganndaade anndi. A waaway fankude. Fankataake de, ɗa nantude. Eh, amin mi aani ɗum. Kono min mi gerata ɗum ɗo. Mi nodda baaba makko kisan. Ɓiɗɗo an o. Eh, Allah, ɗum kadi alaa feƴƴude. Allô? Monsieur Ba, ɓe nangi tokora nene. Tokora nene no nanga. Ko jooni goɗɗo noddi lan ɗo, mi anndaa mo, monsieur Ba, mi lanni mayde ko mi woni ɗo ni. Wo ko 70 millions so hetto 24 heures. Jooni non ko honno min mi gerdata? Walle en addon mbuuɗa bete mi hetta tokora nene. Awa, wala ngabbi jooni go yandi fii Allah, monsieur Ba, o yandi mi maayi ko mi woni ɗo. Mi anndaa say ko mi ƴawe, ko mi jippo. Walle lan yandi. Awa, awa, awa. Awa, awa, en jooni. Eh, Rabbi. Ko mbiɗon? Ɗum ɗo mi wiya, sele lan de, mi wiya. Hey, accu ma kunduko ma ɗo. Kono ɗum yaya, awa yaw. A fangata? Anday, so nodditi a haalnay mo essentiel o joɗɗa haa jooni. So waɗi ko wiɗen ko, Allah jaaraama. Immo yaa! Effectivement, bon, tigi mo expliqué mo ɗo, na fewni quoi. Neli lan, ok. Andi, bon, mo leydi men ndi, andi insécurité on kadi quoi. Non, wona yaawde, tu m'expliques un peu, s'il te plaît. Min ɗo mi wiyama, au fait, kanko SGDG waɗi retrait on. Ƴettanma sakkango. Mi ari mi ƴeewi ko nder toon mi udditi. Mi heccuno vraiment hay gooto alaa ko toon parce que mi sokkusi mi yiiti. Mais malheureusement mi ari mi tawi bandi ko nder toon. Mais min ko to, eɗo lan, hakkunde ma Allah laaw ma fenande fiyalda. Accu non mi yewta ma fii Allah e Nelaaɗo, accu mi yewta ma faama lan, mi fenanta ma. Voilà. Mi immi, yawma ko nder oto, mi tawma bandi nder ton. Ɓe ƴetti pistolet on, ɓe waɗi ko hoore am, ɓe ni lan de bouger. Et je n'avais pas le choix. Mi anndaa kon to mi yahata, ɓe ni yo mi bouge ko kamɓe wonno lan kadi jiɗude. Mi yamma ɗon haa e ɗuwe goo, ɓe ni mi gaara. Mi gaari ɓe min jimi. Ɓe piimi, ɓe jippini lan. Ɓe yaadi e oto an on, ɓe mbuuɗi ɗin fof. E Ramadan. Ndaari no laɓiraɗaa, ndaari no haarirɗaa. Mo hima ko hoore ma faalante Ramadan. Ko honɗun yiɗaa e bandiyaagal neene gooto am? Ko honɗun naadu ma e bandiyaagal? Min ni a wonu ɗo. Le peu que j'ai en sendoday. A weeletaake a holataa. Ramadan, ko honɗun yiɗaa e bandiyaagal? Ko hombo kidnappuɗon ni ni? Hiɗon kidnappi ɓiɗɗo bajjo. E Ramadan. E Ramadan. On na haalde fewti yaay. On wujjay. On jattay. On waray. On kidnappay. Jooni kadi ara watti wiyodude ɓiɓɓe yimɓe ɓe. Hiɗa anndi kono mi noddirma. A innata annda. Ko hombo kidnappuɗon hiɗon jogi? An e groupe ma. Jaajata noddanta ma ɗo, mi ara haalna lan fii ko mi anndaa. Ko non a wolde innde kidnapping e o. Hey. Mo anndi fii ɗum. Hey, tu fermes ta bouche. Hay sa woni bandi, a ɓuri bandiiru nantudu innde aduna Allah fof, moi je m'en fiche. Wara lan hay ko mi ɗo wawɗa, mais nade tan an hiite nan tan an aljanna. Min ko min muyni tutti ƴettuɗa. Min hay sa tugi ka kambo mi hulata. Mo kidnappuɗon on, on ɗon hettoto. Est-ce que ɗa faamude? Ɓiɗɗo bajjo mo kidnappuɗon on, on ɗon hettoto. Ramadan. Kidnap on bete worɓe ma ɗum waɗon ɗin non piiji ɓay men geri a, men ronku e accu. Kon ɗum kidnappanton goobo, jiwo, goɗɗo. Allô? Ok, c'est confirmé. Confirmé on ɗum Ramadan. Ay na kaka président son Ah, ja, ja, ɗum modi sela ɗum ko. Accu. Ramadan, regarde-moi droit dans les yeux. Tu me vois? Hay mo hiide e jamanu andi ko nene gooto. Hara mo hiide e jirma ɗin ɗum plein erreur. Ɗo anndi ni ɗum ko nene gooto. Fii Allah e Nelaaɗo. Fii Allah waɗa sabu en wooturu ndu muñɗen ɗum enen ɗum. Waɗa sabu enɗan ɗan hakkunde men. Waɗa sabu mi yangodike fii ma. Booboyaagal alaa nawnaare ka naɓaali kono je me suis battue haa hannde. Hiɗa ƴettani hoore ma ɗee ɗoo golle, naa goɗɗo jonnu ma ɗe. A tawraa ɗe gooto ka famille. Fii Allah e Nelaaɗo. Jooma nannguɗon on accitee mo. Accitee mo. Jaaja. Si goɗɗo kidnappii lan jooni, comment tu vas te sentir? Goɗɗo kidnappa ma? Si goɗɗo kidnappii lan jooni, naɓi lan ko on anndaa ko mi yiyata lan, comment tu vas te sentir? Hara ko ɗum wowlude? Goɗɗo kidnappa ma? An? Ɗo muusi. Si goɗɗo kidnappii min e man toolaw. Ko kuntum kuntum min taƴi tittama ka nder saare. Goɗɗo kidnappa ma an? Abadan. Jooni non anndi ɓe, o mo kidnappuɗo ni, banndiraaɓe makko ɓe kadi waawa on nanngude waɗa on la même chose que toi tu as dit. Ça fait très mal. Banndiraawo no muusi. Banndiraawo no muusi. Waɗu e an si goɗɗo nanngi lan. Maa si mi piyaama, maa si mi violaama. Ko honno waata? Fii Alla neene gooto an on, mi jeejii ma, mi tuubanii Alla, mi tuubanii ma. Ne le fais pas à cause de moi, mais à cause de notre maman. Ɓay miɗo anndi banndiyagal maa ngal fof, miɗo anndi ɗa yiɗi neene. Cette fois-ci, ta waɗu sabu, ta waɗu sabu miñan maa. Baaliiɗo ka suudu nder ka, waɗu sabu neene men Jaara. Waɗu sabu neene men Jaara. Si ɗa anndi fii on affaire ɗon, yo on anndi non ɗum ɗon few, fii Alla. Jaaje, sa defi non kani miñan on Jaara. Non, non, ɗum ɗo fof na problème. Ɗum ɗo fof na problème. Ko mi yewtu maa kon, ko honno ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon sagan si ɗa anndi fii mum, ko ya débarrasse e ɗum ɗon few. Ko ya débarrasse, ko taxi si mi ƴeewi ɓe sappondiray lan. Hiɗen nanndi mi, enen ɗiɗen faynaaki. Si mi, kala ko mi yi'i ɓe, hay boîte mi yahata, ɓe sappoto lan. Ɓe na ko Jaaje kaari joni, ko Jaaje kaari joni. Sa yaha ɓe déplacé, ɓe wari ɓe jeeji lan. Y a pas ce qu'ils n'ont pas dit. Ils m'ont même proposé de l'argent. J'ai pas voulu. Ko parce que miɗo anndi ko ni hen gooto no gasa si mi haɗii ma ɗin ɗon on piiji, a jaɓay. Sabu no tawta kadi si mi nanngaama, mi naɓaama ko a annda, ma goɗɗo violi lan si ɗum welete. Fii Alla e Nelaaɗo, mi jeejii ma neene gooto an. Ne le fais pas pour moi. Waɗu sabu neene men Jaara. On ɗon programme si ɗa anndi fii mum sela. Ok, Jaaje, c'est bon. Laisse-moi parler. Ah. Jaaje, mi yiɗataa ukkoɗaa e programme ji an nin quoi. Mi yiɗataa naataa ka business ji an. Mais ko wonɗaa haalde ɗoo fii mum, quand même ɗoo e janngo wooday ko waɗi, si Alla jaɓi. Mi prometaa ma non hay fus, hay fus mi prometaa ma de. Et puis, piiw ngun no metta lan argol ka maa ɗoo quoi. Ɓe ka dambugal maa ɗoo, mi hewtuma, mi hewto, woɓe ndaara lan gite bonɗe. Ko parce que ko wujiɗaa, ko goɗɗo ko wuji wo ko ɗum uurata. Ɗum ɗoo weltaa lan. Goɗɗo ko wuji wo ko ɗum uurata. Problème alaa. Ko parce que ɓe fof ɓe yiyata ka télé. A woni star, hara non na star, goɗɗum ko star wargol ɓe ɗum. Ɓe ndaara lan gite bonɗe. A yaltinay lan ɗo. Mi yaltide on ɗo ko e koy. A yaltinay lan ɗo kadi. Duuɓi jelu miɗo looji ɗo, hannde mi alaa problème. A yaltinay lan ɗo kadi. Awa haalan kawte maa ɗe, si mi ari, si gooto hiwrotaako lan maa ko si mi hiwrike ɓe, si ɓe jaabotaako, o manke ɓe ndaaran gite bonɗe. Un point, c'est tout. Mi duwaaka gooto hay gooto. Tappay. Tappay, je m'adresse à toi. Piiji buy no feƴƴude, mi alaa faamude e huunde ɗiɗo. Kono ɓay mi gasa kon kon feƴƴude arde hannde. Attaque wonno ɗon ñande ka pharmacie, ka pharmacie Jesse. Kombo wani. Ko mi wani. Mais fiyo no waawi retiragol am ya golloya an ɗum. Ko ɗon tan aɗa ɓe ko gonta. Ça veut dire quoi? Mais si mi yalti mi waɗi application janngi min ɗum ko woni risque de vie an on? Mais non, c'est pas Pourquoi pas? Non, non, non. Non, non, marsuta non. Marsuta non. A wawata non. Ko groupe on ɗo. Anda. O tawa détraité angal e hoore amen men ɗo fof. Andaji. Anda wawi waɗirgol non. Andaji. Mi noddaano ma e 3 heures. Mi nodduno mo e 3 heures. O inni lan o alaa yaade. Oɗo mi noddi numéro makko on feƴƴaali. Min kay mi annduno tun programmation an woni. Mi lanni waɗde tracegol programme an on. Tawi ko ma mi yaha waɗa application on. Si mi artuɗo lan ɗo waɗangol ɗum goɗɗo compte rendu. Compte rendu fii honɗum? Ok, c'est bon, acci. Ɗawa ɗo waɗde compte rendu. Compte rendu honɗum mi waɗa? Compte rendu, ce que tu as fait. Mais laisse tomber. C'est pas notre chef. Hein? Min ɗo goɗɗo laamortaako lan ni tun. Ah bon? Depuis quand wawɗa gollude a taɗo ronka waɗde compte rendu? Wona honɗum, wonɗa lan nanngide ni. Pourquoi? Mi lanndima depuis quand wawɗa gollude a taɗo ronka waɗde compte rendu? A wata lan yawaade. Ko ɗum mi wi'i, a wata lan yawaade ni. Anndi ko mo ɓeynata tappay. C'est ça, oui. Ko ɗum mi wi'i, mais pourquoi, ko ɗum waɗi? Ko ɗum mi wi'i. Pourtant très belle. Ah bon? Ko ɗum mi wi'i. Ce que je dis. Mi waɗa émission janngi. Mais qu'est-ce que tu prends? Hein? Ko ɗum ƴettuɗaa ko goto ƴetta? Mon frère, retire-toi. Je te parle. Mais retire-toi. Haa hannde compte rendu. Haa hannde programme waɗaaka e téléphone. Ka. Kono woɗen gollirde. Kono woɗen gollirde. Kono woɗen gollirde. Mi noddi ɓe ɓe alaa rettude fii honɗum? Ɗappay. Mais retire-toi. Waɗay, kon waɗay. On woni ɗon ka tawata. mon commandant. Ka quartier amen ɗo, pick-up on no arde ni. Ok. Merci. Alex, Alex, lève-toi, lève-toi, immo. Commandant yo noddi lan, ko bon radio ka carré o da. A hoyɗay woni. Tuma mi taw ma ɗo jooni, o annda si mi daw. Nande a fini taw. Mi wi, commandant jo o, pick-up on no arde. Andaji. Andaji. Lève-toi. Ah, kon, ko ɗum woni? Kon waɗi? Immo mayi. Ah, ko jooɗi yawde o nder ɗo? Ina wonna la programme ko yaake o nder ɗo de. Ko ɗum no waɗi? Won ni lan ko no waɗi? Commandant jo on noddi lan. Won. Pick-up on no arde, o arde. Ga. Dans 20 minutes. Mo men ɗaɓa. Madame, min miɗo weltii lan fijude jala, an hiɗa moni tun, ko ɗon ɗa e monaade, hein? Ko wala nan he ndaari ga, wala. He, alaa min no mi weltora. Fii honno? Parce que golle ɗe jokkuɗon ɗen, min mi anndi. Ko golle honno mi jokki? Naa golle moƴƴuɗe. Si naa ko golle moƴƴuɗe mi jokki, tertu ɗum. Ko mi jokki ko fii no wuuriren. Ko fii maa mi woni yanngaade an kadi. Ha? Ii, ko fii maa mi woni yanngaade. Ko fii no weltoren. Min miɗo weltii, miɗo fijude jala. Ay, na moni tun. Ii. Haa mi anndaa weltaare ko honno fotirta. Parce que min nan anndi ko jokkuɗon. Nan anndi alaa min no mi weltora. Ko honɗum mi jokki? Mi weltora. Miɗo yaltude mi yaha mi ɗaɓɓana en ko ñaamen, ɗaɓɓana en ko wuuren, hara en sonjaaki. En yahaali dow mo en ga goɗɗo. Hiɗa anndi yimɓe ɓen hannde, seki a yahay tun lanndoɗaa ɓe goɗɗum. Hiɗa ɓornaade conci ɗi faala, ɗa jogaade téléphone mo faalaɗaa, ɗa ñaamude ka faala, ɗa waalaade ka faala. Kono faala no ɗo hannde kadi. Ene, goɗɗo alaa ñaamde ko faala. Naa fof. Kaa ko min tooni ñaamde ko mi faala. Ko an mi holla. Min e aduna am fof no ñaamde kala ko faala. Ko an mi holla. Fa ñaw accaali ko min ni on kon. Hara min mi weltotaako. Bébé, accu weltoɗaa. Miɗo yanngaade fii yaa welto. Jooni la waɗande ma ɗin piiji ɗin fof. Hin? Jama on fof. Mo ɓe no wuurude. No Alla urniri ɗum woo. Kono ɗa wakkilaade fii wallingol ma ɓernde. Hin? Jooni non kono mi waɗata. Miɗo waɗande ma piiji ɗin fof. Ko faala. Mi fina e bimbi. Mi yalta mi yaha mi yanngo haa kikiiɗe mi ara. Mi waɗana ma kala ko faala. Jooni non, si tawi ɗum non a weltaaki ɗum non, min haray min mi anndaa ko min gerata. Jooni si tawi ɗum wonu e ley koyɗe miskiino on no siɓɓe an ɓen ɓe jalala, mi wata waɗande ma ɗum. A tawi ko ɗum ɗo wonɗaa monaade haray wakkilo. Golle an ɗen mi continuer ɗe, mi waɗa ko golle an ɗen. Ɗum ko an anndi, ko non gerata. Awa min kadi, fañeeɗo waɗde golle mon ɗen, min kadi na waɗde golle an ɗen. Problème alaa, en fotti. Allo, monsieur Ba. Jam tun alaa ton? Ii, min ni jonkun hewti. Ii, fussi waɗaali mo, mo waali. Mo ko suudu, yo ɓernde mon nden waalo, miɗo weltii ɗon haa. Onon kadi yo ɓernde mon nden waalo, mo ko suudu, fussi heɓaali mo. Awa, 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 on jaaraama, Allah jaaraama. Bye.